Makita iti ala ti CCTV ti tricycle ang nagpaigid ken pinalabes na dagiti lugan nga agpaamyanan a direksyon. Kalpasan na ag U-turn kumadaytoy, idinta aksidente ang nakadinnungpar na ti maysa a pampasahero a bus iti daytoy a paset ti Barangay San Pablo, Santo Domingo, Ilocos Sur. Nakaladkad iti sumagmamano a metro ti tricycle ken nagsagabat ti nakaro a sugat ti 65 a trike driver ken dagiti dua a babae nga inlugan na. Gapo iti impact, nakupit iti likudan a paset ti tricycle. Iti investigasyon ti pulisya, maipagrup asaan na napakadaan ti tricycle iti sumungsunga da bus nga agturong met iti abagatan a direksyon, arason ti aksidente. Dito do babae kahit agandag ti Bigan City, 45 years old ken 36 years old. Dati may driver 65 years old. Naggapuda Bigan, no, adamang yung pag-inumampay ditoy, batog na baka siguro dito papananda. Anda may ako so nga DJ siguro DJ pa nag-U-turn da, mapandat ti banger. DJ pa nag-U-turn da, dadtamat DJ basen nga may na medyo napaspas met. So nadong party likod na, DJ pa nangisagad na napaspas. 10 meters siguro. Patsya ni ti pulisya nga daan iti impluwensya ti arak dagiti biktima iti mapasamak ti aksidente. Insigida na itaray iti ospital dagiti biktima, ngem na ideklara a dead on arrival dagiti dua a babae idinto anatay bayat a matamtaming ti trike driver. Padpadasen pay laing ti news team a maalaan ti reaksyon ti driver ti bus ken pamilya dagiti biktima. Kabayatan na nagpalagip manen ti pulisya kadagiti drivers iti panagan-annad no agmaneho ken ipang pangrunad ako ma iti seguridad da ken dagiti padada a motorista. Da inom da. When dawdawate military iti gindag dito ilito Santo Domingo ken dagiti agdaldalyasat dito National Highway nga duble nila tati panagan-annad tayo. Antek dardaras no dadumag igi panagdardaras tayo pa no dumagit iso ti pakalanti disgrasya. Tapos agar usar tayo ti helmet, reflectorized vest no nakamotor tayo ta medyo makita tayo nga ka safe chan no agdalan tayo ti kalsada kada highway. Mark Magdirila, Balitang Solid North.